Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no peb kuj rov qab tuaj thaij nam dua thiab yom. Rov qab tuaj thaij nam dua rau yav sawv ntxov nyob rau nram no na, nyob rau nram uas laj huab nram no na. Hnub no kuj yog ib hnub uas huab cua zoo kawg nkaus li thiab na yom. Pom ntuj ntsuab xiab xiab rau qhov txhia qhov chaw na yom, ces kuv tsom ib thaj tsam ntawm no rau nej sawv daws tau saib na. No no kawg li na tag kis no. Kuv coj nej los mus saib lawv ib tug phaj nyuj ntawm no na, phaj nyuj loj thiab zoo nkauj kawg na. Lawv muaj ib tug phaj nyuj nyob rau nram no na, lawv tab tom saib nyob rau nram no. Lawv tus nyuj no tej zaum ntshe yog lawv tu los ua nyuj uas sib nraus na, uas kuj zoo nkauj kawg li nej pom ntawm no thiab na. Nws kuj tsis loj tsis me, tham ma das kuj zoo nkauj kawg thiab na. Hnub no huab cua uas txias txias cuag li thiab na, huab cua txias txias cuag li, zoo tab tom zoo thaij nam na. Ntawm no yog peb cov phaj ej nees ej na. Phaj ej ho yog zoo nraug npaum ko phaj ej xwb ho. Peb cov nees ej phaj ej ntawm no, zoo li nej pom ntawm no. Los pom no ces ho pab uas txhawb nqa peb thiab na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Peb pais, peb mus ua si puag nram lub hov tiaj no na. Zoo li nej pom nram no na. Hnub no tshav tshav kub cuag li li os, tab sis txias txias thiab os. Huab cua txias txias tab tom zoo zoo na, tab tom zoo thaij nam na. Npaj caum peb los na cov phooj ywg. Lub tiaj no mas zoo nkauj heev na, lub tiaj no zoo nkauj heev li. Yog yus muaj ib tug hluas nkauj uas hlub hlub yus thiab yus hlub hlub nws na, tuaj ua si tej no na zoo nkauj heev li na. Huab cua txias txias li niaj hnub no thiab mas kuv ntxim muaj khuam xum heev na. Tej cov no ej phaj ej zoo zoo nraug xwb na yom. Tej cov zoo zoo nraug tej cov haib haib thiab xwb na. Ntsia tom no seb. Haib tiag, tshav kub cem dhau. Peb los sib ntsib no xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Lwm zaus kuv mam li thaij rau peb sawv daws tau saib dua na. Tsuas thov kom nej cov saib thiab nyiam thiab caum pab txhawb nqa kuv tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb yom. Ua ntej thaum yuav xaus no kuv qhia rau sawv daws na yom, kuv los ua nam nyob rau Maum Ntsis Qav tshooj YouTube no yom. Kuv los ua nam nyob rau Maum Ntsis Qav tshooj YouTube. Kuv lub npe ua phaj ej nyob rau zaj movie ntawd hu hais tias Yeej Huam no yom, lawv muab kuv hu tis hu li tias Yeej Huam no na. Txawm tias kuv ua tau qhov twg tsis zoo thiab ua tej qho uas nej tsis nyiam qhov twg no los ho pab qhia tuaj thiab, txhob thuam kuv thiab yom. Ua hais kuv nyuam qhuav los ua movie tshiab tshiab xwb xwb ces tej qho kuv kuj tsis paub thiab yom, ces cov yuav saib pom qhov zoo thiab tsis zoo uas yog nej cov saib yom. Kuv yog tus ua ces kuv ua li qhov kuv ua tau thiab kuv ua li kuv lub peev xwm xwb yom. Qhov twg kuv ua tsis tau no los kuv mam li hloov thiab, nej pab qhia tuaj thiab. Ua tsaug rau cov niam cov txiv txhua leej txhua tus na, cov nyob sab ntuj tim ub thiab nyob sab ntuj tim no thiab. Txhua lub teb chaws muaj peb cov haiv Hmoob nyob, yog leej twg los pom no los ho pab uas txhawb nqa peb uas niam tshooj YouTube no xws li yog Maum Ntsis Qav tshooj YouTube yom. No es peb los sib ntsib li no xwb es tsuas thov kom nej cov saib tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb na. Bye bye.